saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV? Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya, matukũ nĩ 6 mwai wa 7 mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Mĩvĩtũkano ya kĩũteti kyamanĩ kya ODM nĩyĩendeeye kwongeleka na kũete wonzu matambyanĩ ma kyama kĩĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakwani mũnene wa mwaka wa 2027. Wonzu ũmwe mwelekele Zamzam Mohamed, mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Mombasa, ũla wĩna nzika ĩũlũ wa kũnewa tikiti wa ODM kũsakũa ĩngĩ. Aineena kyathĩnĩ kya ũlilikana amwaitũ ndiwa ĩsangĩonĩ ya Aga Khan Education Centre kũya Mombasa, Zamzam nĩwaweta kana ve amwe ma atongoi kyamanĩ kĩĩ maendeeye kũvĩngĩĩsa mwanya wake kũkwata tikiti ũsakwaninĩ ũkĩte. Hakuna tisha tisha toto, sijui mwingine anasema hatuwezi kukupa sijui certificate ya chama. Nyinyi mnaniona mimi, iwe certificate iwe hakuna, si tuko ndani? Kina mama, kwani mnaangalia certificate, mnaangalia utendaji kazi? Si ndio? Na tunasema popote kambi, si ndio? Lakini mimi nataka niwaambie hapa hapa, baba yangu mheshimiwa ambaye amekwenda mbele za haki, Raila Amolo Odinga, alinyanyua mkono na akaambia kina mama, "Shikeni mama Zamzam." Na hiyo haiwezi kufutika kwa roho za hawa kina mama. Hata leo akijua nafanyiwa filfinyange, atajua tu mama Zamzam kivyovyote vile ataingia. Sina vita na mtu. Sina vita na mtu, sio kina mama? Lakini you can never know the strength of a woman. A woman is like a tea bag. Put her in hot water, that is when you'll see the color of a true woman. Jua kuna chairman wa hii chama chetu cha ODM. Huyo waga naringa naye sana. Kwa sababu anajua kuangalia kazi ambayo mama Zamzam anafanya. Na mimi nasema, D, wewe na jeshi lako, endeleeni kushika chama cha ODM. Tusivunje chama. Lakini sisi tu Mĩthenya kauta ĩtina wa mũika 50 kuma mawĩkalonĩ ma Kĩandutu kũya Thĩka kauntinĩ ya Kiambu kũkwatwa na mavĩtyo ma ũtolonga mũuo ĩvindanĩ ya maandamano ma amũika ma Gen Z, amũika kuma kĩsionĩ kĩĩ yu nĩmathana kana maiketĩkĩla kũsyoka ĩngĩ maũndũnĩ ta aya, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya yeteelete kũlilikana mũthenya wa Saba Saba. Maineena ĩtina wa kĩthaitho kanisanĩ wa Calgary Chosen Centre Kĩandutu, amũika aya mawetie kana kũvikĩa vau nĩmakwatĩte masomo maito kumanwa na maandamano, o na amwe moo kwasya mathayũ, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Bishop wa kanisa ũsu David Ngari. Comes the Holy Spirit of God. He will guide you. Shule gani? Jaribu kunidanganya, nishakupiga picha. Kama tradition ya Saba Saba, mi naendelea kuwaomba, kaeni nyumbani. Yule mwenye anafaa kufika kazini, fika kazini, fanya kazi yako, lakini usifuate watu wakitenda maovu. Kuna watu vijana wanapenda sana hiyo maandamano itangazwe, waweze kuibia watu. Unajua, ukiwa hapo ndani, ukipatikana na hizo vitu, hizo maandamano, unakuwa pia wewe unahesabiwa ulienda kuibia watu. Kwa hivyo, kama venye hamukuenda ile ilitangazwa ya mwezi jana, hata Saba Saba, kaeni mbali na mambo kama hayo. Sisi ni watu wa kanisa, sisi ni watoto wa Mungu. Nimelelewa hapa Thika, nafanyia kazi hapa Thika. Sasa kuhusu hiyo maandamano yenye tumekuwa tukiona, hiyo ni mambo ambayo imetesa nchi yetu sana. Nchi inaendelea kufilisika, watu wanapora wengine, wengine wanakuwa viwete, wengine wanakuwa hata wanapata mauti, wanakufa. Kwa hivyo, hiyo ni maneno ambayo tunafaa kutupilia mbali. Hatufai kujiingiza kwa maandamano, watu watulie nyumbani, wenye watakuwa kwa kazi zao waingie kwa kazi zao, lakini mambo ya maandamano hiyo tunakataa. Wasitumie vijana vibaya, na wenye wanatumia vijana vibaya, wanatoa vijana nje, wanawaambia watawapea hiyo 1,000 ama hiyo 500. Hiyo pesa atapewa, aende huko akufe. Hiyo pesa hata haiwezi msaidia, hata ni pesa haiwezi mlipia nyumba. Tunaomba tu politician waweke maandamano ya amani, waache kutumia vijana wetu na watoto wetu. Mimi ni mkaaji na mwananchi wa hapa Thika, haswa katika jiji la Kiandutu. Ningewaomba vijana wetu, haswa vijana wa rika ya Gen Z, on Tuesday wakae nyumbani tafadhali, kwa maana maandamano haijengi, maandamano ni kuvunja, inavunja na kuharibu economy na uchumi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nawaambia wote vijana Kenya nzima, mkae nyumbani hiyo siku ya Sabasaba, hakuna maandamano, tukae nyumbani, tuweke amani, tulinde nchi yetu, tuache kusema nchi ni mbaya na ni sisi tunaharibu na maandamano. Tũisonga na mbee nĩ kana ĩkundi ya Stretchers Youth nĩyambĩĩie kambeini yĩ mwanya na ĩla ĩkwĩthĩwa ĩmakonetye atwai ma bodaboda kuma kauntinĩ syonthe 70 kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩmeethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee ũtangaasa mũuo kavindanĩ ka ũsakũani wa 2027. Yu atwai ma bodaboda meĩthĩwa maikwatwa mbau kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o na ĩla ĩkũvikĩĩa kũsangĩa ũsakũani wa mũuo ũsesei kwĩ ene nthĩ na isionĩ ingĩ. Yĩĩ yĩthĩwa no ĩvuso yĩ mwanya kũmĩtambũa sekta ya bodaboda na ĩla ĩsangĩa vanene maũndũ ma ũkui isionĩ. Ya kwamba tutaweza kushirikiana katika meeting zetu na pia tutaweza kupeana information kwa jambo lolote lile ambalo litakuwa inaweza kuleta masala ya kutokuwa na usalama katika sub-county zetu. Sisi si wahalifu, si pia tunakimbizana na uchumi wa usalama wa Kenya, so hatutaki harassment ya bodaboda. Hawa ni watu wamejipanga, na ndio maana tunawarecruit kwa saccos. Pikipiki inabeba mtu mmoja, utapata kijana ameenda police, anaitishwa 10,000, anaitishwa 5,000. 5,000 kwa mtu kama wa bodaboda, pikipiki ni ya loan, atatoa wapi? Mara nyingi tumeonekana kwamba tumekuwa tumefanya mob justice, tumechoma gari ya watu ama tumepiga watu mawe, lakini tunabadilisha ile mwenendo kwamba sisi watu wa bodaboda tunaenda kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya tunapoelekea uchaguzi. Leo tumekuja tushirikiane kwamba tuweze kuwa na campaign Kenya mzima ya kuhamasisha wanabodaboda kuwa vijana wenye amani na tunapoelekea uchaguzi. Ukiangalia kila stage kuna bodaboda wengi. So wao wakipata ile information ya amani na information of civic education, unapata kwamba anapobeba yule mteja wake, anaweza kumwelezea kwamba this time round tumeamua ni amani, tuko na nchi moja ya kuishi na hatuna nchi ingine. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ yĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742516332, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matilikũ Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 10 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya ũsũvĩĩku wa malelũnĩ Kenya nĩyakũlya Akenya maikaĩvĩe vainĩ wa vau kwa vau kana instant fines, na ũla ũkanĩte nĩ ikundi ya NTSA kũthũima ngalĩ ila isembete mĩendo mĩasa. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu, David Kiarie, nĩwaisye kana vainĩ isu syĩ ũtee na ũtwi wa koti mũnene ũla waumiw'e matukũ 29 mwainĩ wa katano mwakanĩ ũyũ, ũũngamĩtye kwambĩlĩlw'a kwa ũthũkũmĩthw'a kwa vainĩ ithi na ila syĩ ũtee na mĩao. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kyama kya maũndũ ma ũsũvĩĩku wa malelũnĩ vaa Kenya nĩkyamenda mateleva vaa nthĩ ya Kenya maikatete kũĩva vainĩ wa vau kwa vau ũla makwĩvĩthw'a nĩ NTSA. Kyama kĩĩ kĩasya kana vainĩ ũsu nũte na mwĩao. Mwene kĩvĩla wakyo David Kiarie nĩwaweta kana koti wa Kerugoya nĩwongamisye ĩseso yĩu mwainĩ wa katano na kũthingĩlĩla kana nĩmeũthi kotinĩ kũsikata NTSA kwondũ wa kwendeesya kĩu. Particularly wenye magari, kwamba zile fines ambazo zinaendelea kuchukuliwa hazifai, na tunaomba Wakenya usikubali kulipa hizo instant fines, hata ukitumiwa ticket, kwa sababu tuko na hii ni court order tulipata ya kusimamisha na ilisimamisha. Kwa hivyo tunaona NTSA wakiwa na pesa print, wako na mchezo wanacheza, wanazidi kuokota ile pesa. Ukiangalia hii pesa inaenda kwa akaunti za watu binafsi. Mwanzo NTSA kama authority, hakuna mahali unastahili kutuma account ya NTSA pesa. Pesa yoyote unalipa kwa NTSA inastahili kwenda kwa eCitizen, lakini hii, na ndio sababu tulienda kotini, hii pesa ni ya judiciary, inastahili kwenda kotini. Kwa hivyo inastahili kuwa na account ya kotini. There is no, this matter is suspended by the court until it's heard and determined. O na wĩ o vo, kyama kĩĩ nĩkyenda kamera sya kũlũnga mĩendo ila syĩkĩtwe malelũnĩ manene syumw'e na mbesa ila syumĩĩtw'e vainĩ nĩ mateleva matũngĩwe vala wakũlya mateleva onthe ala maumĩtw'e vainĩ kũkũna livoti maovisinĩ moo. Kama umetumiwa hiyo ticket kutoka tarehe 1 June, tunawaomba mtutumie hizo ticket, tutawapatia namba, mtutumie hizo ticket ndio ziweze kutusaidia kotini. Kuna wengine tumepata, wengine wanatuambia wanapigiwa mpaka simu, wanapewa threat, lakini tunauliza Wakenya, unapewa threat ya kufanya nini? Threat ni upeleke gari polisi, itishwe gari polisi tuite, lakini unapewa threat ulipe pesa kwa nini? Na ni pesa ya fine. Atongoi ma kyama kĩĩ nĩmakosoa kũndũ kũla kwĩkĩtwe kamera isu valavalanĩ mũnene wa Thika Super Highway na ũla wa Southern Bypass, meiweta kana kamera isu itũngĩtwe mĩtego ya kũmanyanyasa. Ni vile hizi kamera wameweka. Ukiangalia hizi kamera zimewekwa kwa highway, zimewekwa expressway. Highway yote ni 110 speed ambaye it is gazetted. Hiyo ndio speed ya gari ndogo. Kwa hivyo gari ukiwa 110 alafu ufiche kamera, hiyo ni kutega wananchi, hiyo ni kutega madriver. What is there ni interest ya kupata pesa. Hiyo si mambo na road safety, na mwanzo inaweza sababisha ajali. Manake kama uko 110 alafu unakuta unapata hii area ni ya 50, kureduce gari ikiwa 110 ndio iende mpaka 50, hiyo ni ajali unataka kucause. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Karibu Mũtongoi mathaũnĩ. Nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup,